بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mangurip nu Allah, balasang kanu Allah sa dapit at tamanan niya ng mga pipi ang mga balas, sabab sa biyang kuto kapsanggay niyo sa mga orasyo, ipo po makinigyo ko mga guru niyo mga ulama, sa diran di kapamagusaya ko agamatan o agama Islam, ko kapakapupuan yan si Quran na gusto sabda no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diyan kanan, kapkabubay niyo ko mga ulama niyo, nagyandan di karina sa miptu na niyo, udi na mipugapdayo sa mga ulama niyo si ko surga, sabab sa so mga ulama nasira ni mawbalya salianti o mga nabi. Umiyalo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tigian yuhsyaru al-abdu yawm al-qiyamati ma'man ahab. Nemanan yan na paguyagan so uripan si sa alungan na mauri sa si itupiin ko kabubayan yan. So kabubayan yan so mga ulama na si kitapi ko mga ulama, na samitapi ko mga ulama, na kitapi man ko mga nabi. Masya Allah. Sa mananan mga urip no Allah na yan kaya pong magusayin tano na espesyal ay usayan ko sirano to mga bai si Islam. So mga Muslim at mga bai siku Islam na malabud kapakasuldiran siku surga. Pakalbudan siran wa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab sa siran so kaadan apkabubayan wa Allah. Gusto nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa din ko kabubayan yan ko dunia na sumabubay ko mga umatian. Piya kata yan siran na taros kagyo ko o maganyan ganatan sa dunia na mga insanan yan na matataguon na gumaap dun, so kikap din na gusto kasiyap ako mga bay. Miyalo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kaya kapakapumbaya-baya ako mga muslimat, mga mu'minat ko mga umatian na makaumataw sa alungan na muri, napakapumbaya-bayaan siran ko mga paminto ano surga sasalin sa suldan ni Rano. Masya Allah, Masya Allah. An Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحافظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. أمانا yan na igira subabay na tiyor dunyan so 5 wakton yan. Nagu ipia miyamuasa si ko Ramadan. Nagu sinya pian so kayaan yan. Manon yan napimbilang atawan yan so kayaan yan. Na taro sa piratian yan si Karomanian na taluan sa kanyan si sa alungan na mauri sa suldan ko surga sa sadin sa kabubayan ka ko mga pinto surga suldan ka. Allahu Akbar. Mangurip no Allah, yiran ipito manan amapya kapaka surga, apaka pumimiliin ka ko mga paminto no surga sa sadin sa kabubayan kon sumuldo. Nagyanan sa mga bai, madadal muna diyan ka yapat susun, asiniapian susambayang yan, asiniapian suayamanan yan na pipuasan yan sa Ramadan, nagu taroto piananggilan yan so kapakasina
na ikapat na mapaparatian sa karumanyan na pumanindano ko Allah aso mga bayrak tano na pala siran din ay manan yan na makasul ko surga sa pakapumbayabayan siran sa sanjaku bayan sumul ko surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.